Vladislav Kirillov ja Ruslan Harpko on Harju maakohtu ees juba alates kevadest, kui nendele esitatud süüdistuses kriminaalasi algas. Tegemist on endiste turvatöötajatega, kes Tallinna vanalinnas asuvas baaris jahtisid joogiseid kliente ning üritasid neilt siis kätte saada vara. 7 paragrahvi varguse järgi, 6 episoodi röövimiste järgi. Samuti on neile esitatud süüdistus 2 episoodis ebaseadusliku vabaduse võtmises, ähvardamistes ning ka ühe kannatanu pangaarveldusarvelt võeti ka sularaha välja. Nad tegelikult jahtisid samas, kui nad olid tööl, siis kliente, kelle tagant siis varastati, on nii? Ja, olles tööl nad jälgisid kliente, kes oli rohkem joobes, siis langes ohvriks. Süüdistuse järgi nad lihtsalt valisid kliendid välja ja neid siis jälitasid. Eesmärk oli saagiks saada just iPhone'i telefone, mida nad planeerisid Venemaale realiseerida. Vahel jäid nad aga hoopis teise tellimuse pärast. Neilt telliti töö, et ülesandeks oli rääkida ühe noormehega, vägivaldselt rääkida, kuid nad võtsid temalt vabaduse, viisid ta metsa, peksid läbi. Ning kuna tuvastati suhteliselt kiiresti, kes need inimesed on, kes viisid metsa noormehe peksid läbi, siis toimetati nende juures ka läbiotsimine. Ja läbiotsimise käigus leiti 9 kannatanu mobiiltelefoni ning nende mobiiltelefonide vaatlusel siis selgusid kannatanud, kelle suhtes nad toimetasid vähemalt 4 kuud. Kohtuvaidluste käigus nõudis prokurör neile vägagi karmi karistust. Kuritegude hulk, milles neid süüdistatakse, on hämmastav. Ehk seal hulgas on 6 röövimise episoodi ning röövimised olid toime pandud väga jõhkra vägivallaga, mis tõttu prokuratuur on seisukohal, et õiglane karistus oleks 13 aastat vangistust kõikide kuritegude toimepanemise kogumis. Nii et mõlemale mehele 13 aastat? Mõlemale mehele 13 aastat, kuna sõnumid, mida nad omavahel jagasid, vahetasid, näitasid nende suhtumist inimeste eludesse, tervisesse samaväärselt, et tegemist on väga agressiivsete inimestega. Harju maakohus teeb Harpko ja Kirillovi kriminaalasjas otsuse teatavaks novembrikuu keskel.